channel azong mi vialte nanza kan tleina LAIRAM media group Zarhkhat chung Thawngpang Thar arel to suimen Thawngpang Thar tlang pi lai fa hi chibing kan silo mi phun kan sitia pu vi vanlian shin central yang lai association president ni ati LADC village council thimpi ding chu fak pi in tim to chwa ma se central LAIRAM jesu Christ baptist Christ fa bo minau bo mon le mikazin tlang than ase Santos Trophy Mizoram football team and champion Chin Association for Christian Communication ni laita seminar to antim naka LKBKIO kalok and so Thawngpang Thar fyang fight the win lai fa hi jibing kan silo mi phun kan sitia puvi vanlian shin central yang lai association president ni ati hi bia hi puwante ni hin mars ni leili I All India Radio lung leile siwai le long tai ni antim to mi lai nun phung poi central yang lai association hall long tai chi an man naka achim mi si achim pe zon naka oile president puvi vanlian shin ni chun lai mi na hi chibing kan silowi chi ti mi chu chinza za thang nyalum jecha heiti bantuk hi asi lai mi phun chu bantuk di lak chim kom na ka si fiang langin mi phun kan si chun central chawza pi ni kan mi phun sinak chiawi par chwa hi akan du ning chu asi ti hi kan ni lai mi zong ni hin ngal shim nau si tia achim longtlaya lai nun phung puai sungloi nga in man ase central yang lai association longtlai le all india radio lung le tangti ni kumthong ni le leili march ni leili akhan siwai le hol longtlai thia lai cultural festival nom ngai nga in an mang hi chan hi all india radio lung le station manager pulal thangkung khobung ni ashwai reverend ef sangchem ni bichim nak le thacham nak chan aman leya Ubela Khithi Project Director District Rural Development Agency Longtlai District chu khwalian asifon bia chim naka ubela ni chun lai nun phung poi All India Radio nung leile Central Yang Lai Association Changti ni antim to hi lomum ngai te asi hi chana Longtlai DCIO in karak diri bia ka chim khau hi ka lom tak ati poi man naka hin lai lam phun na pia asi pina Pumpak la sathiam zai moza thiam ngain hol khate I mi pi apumi an oina rakphon changban tukhan hi lai num phung pa hi central chawza ni mi phun nun phung zia za hum hak du nak rentron nak pakhat ase former councillor association lai autonomous district headquarter longtlai meeting poimo thut ase Mars Nilhaili Akhan, former councillor association lai autonomous district council headquarter member Paul Nachu and Mazung PLADC session hall an thuti hi an thuti nak hi an bu shwai tu bu saplian ni ashwai hi thuti nak ni hin village council election le electoral roll tim to tiang in state election commission kuti ko hi lai autonomous district council nol ngai nak chu then nak asiruanga autonomous district council kuta than kho nak lai council shwai tu nani mala ding in nor si se holding of land regulation 2002 governor assent chu LADC ni atak takin mangse tia no sifon se tile transfer of land Mizo district council ni arak ngai changmi chu lai autonomous district council zong ni aman pe zul peng kho nak lai LADC shwai tu nani mala ve se ti te na bikhya na kan to LADC village council thimpi ding chu fak pi in tim to chwa ma ase lai autonomous district council village council general election march ni kul leninga kumthong ni le leili I ding chu no ngai tu nani fak pi in tim to anak an kalpi chwa ma e Aboy P2 LADC General Administration le Local Administration Department chung chuan tu pol na chu an boy ngai ti kha LMG ni kan thei hi konglam I Longtlai District Assistant Election Returning Officer Puvi Vanyan Shin LMG ni amu ton naka AERO ni chun VC thim nak fiang fel kho nak dinga non governmental organization tom ngai bu krifa bu le BP na chu
atron pi ding in asom na chun vote angai mi pin ha chu ma chau vo sun se nak angali vote athla cheu ding in anol fon na VC thi na konga hin bia tharlam kan thaininga village council somkwa pathumin candidate general zariat somrat pasari no seat reservation a zanni pangale independent candidate zali somthum pariat anumti asileya apum pulukin khokwa a Indian National Congress candidate nani chu tu an ngei lauti ase an contest nak khwana chu mong bu chwa lai tang sabwal tang lunghau ka chamdur pi chu chamdur tlang chu kon khwale sangau for an city kan thai chi Longtai district SSA zung pi chuan tu na meeting an thu Mars Delhi zan lai sui milan panhia khan SSA Block Research Center Hall Longtlaya District SSA zung pi staff meeting hi thut ase Deputy District Project Coordinator Pu Vanlalwan ni hi chani ashwai hi chana hin District Project Coordinator Pu Silom Sangzwal ni Plan Approval Board Meeting Delhi avathutnak report ape achim naka chun SSA National Level Board Meeting sangchem Plan Approval Board PAB meeting a atel kho ve chu vancha ati biale lomungai te asi ati hi meeting hi February kul ni sari akhan Ministry of Human Resource Development Office New Delhi a ngai ase kum thong ni le leili in thong ni le lenga chung Mizoram SSA tangka mandan ding le malak dan ding ro mannak phun ro khan ase chun DPC ni hin SSA hi mission moti chuan ok asi kanram arok ngai chang mi dir than dingi pathian thachwa nak chu SSA hi asitia achim chandem ngai te irian atwan cheu ding in DPC ni chun SSA mi le sana acha na Kaladan multimodal transport project road pong kam in mun dumram ta asi LAIRAM media group lamkal ni bia thaininga Mars ni leikhata khan High Court order ban tukin Kaladan multimodal transport project road pongkam ramngai tu ram cheu khatna chu ta ase hi ramdin dirmun angal fiang dingin Longtlai district magistrate le chichwaina kin kalchwa ase public work department chuan tu na Lai autonomous district council revenue department le chuan tu na pina aram ngai tu na ani telti kha thei ase hi ramta na ka ruang chu KMMP zalampi cho nak ruangi in hun loram ti nungi a mi na bom chan nak tangka mu lo konga minung he rat na ni High Court ankal cha ti kha thei ase ram hi ta man na silo aram ngai tu na natlak nak ti nak aum lo cha a chawza le nol ngai tu na ni Bikhya nak fiang fai an to khawlauti kan thei Lai Student Association ni pu H zonun moi an chonglom Lai Khwalipi Longtlai chan marisang khosa pu H zonun moi pu H1 ngai fapa chu kumthong ni le leithum I Mizoram Civil Service cha araklin nak chu Lai Student Association General Headquarter Longtlai ni Rochachialin a chonglom hi lompi nak le thangchat nak chan hi Mars ni kwa chun no sui milam pani akhan ama ina pumoi te hi LSA roi to pol ni anwa fui rochachial hi anwa pek chanti kan thai ama hi MCS a atling ti thai chang ka in LMG zong ni pu H zong moi hi kan rak kom changi MCS hi kan katlin hi pathian thong in asi lungthin din lote in cha karel to na karak nak chu katlam tin na ka hin sulam ngai te asiti arak chimchang Central LAIRAM Isukri Baptist Krifa bu minau bu monli magazine tlang than ase Mars ni kwazan lai sui milan pakhat le chewa khan Central Church Bazaar Longtlai LAIRAM Isukri Baptist Krifa bu minau bu thong than cha thakip chuak thalai o timi Reverend Dr. LHL Peklo General Secretary LAIRAM Isukri Baptist Krifa bu ni atlang than Pupek ni chun kan boy pa Jisu Khri le pathian lian ngan nak chai kani thon ter nak dinga thalai o hi katlang than boy pa ni thua chua kau se ti ati hi mino o thong than cha tlang than chan rongbol tu rin tuang central mino
chairman shroinak ahin central church bazar biak in hall khat te in mipi ani pomi chunha laka chun reverend mz lom thang sathing assembly chairman le upa h bangai assembly elect chairman LAIRAM Jisukri Baptist Kri fa bunha zong anitel hi chan ahin thiam ngain sang pi pastor bial le chan mari pastor bial longtlai harem bu nani pathian an thang thati humpa kin nungak lalin pui council sang zong ni lahi pathian athang that phone purki vn ming than zual editor chalai o sinin report chimna kaumi chalai o hi synod press aizola chukter asi avai khat chukna ka hin copy thongkhat to sar asi aman hi copy khat fangsha asilai tangka lo chia in sham kan thok tinak asitia achim central church minong na di lakphak ti le changle arti edin antim to ami chu pumdi a an edin chiao na Chin Association for Christian Communication ni lai cha seminar to antim naka LKBKIO kaloka ansom Reverend Dr. Luke General Secretary CSCC Halkhasin in som nakmo asininga kanma April nikul nili thokin nikul nisari tiang lai cha seminar halkha a lai ti thai asi hi seminar hin LAIRAM Jisukri Baptist Kri fa bulein lai holle lai cha le chuan vo ngai tu upa delegate atlom leya minung pathum tal ni kan telpi khoven ha se tia somnak ni chun achim hi bia hi Reverend Dr. Luke CSCC General Secretary email in mo se Longtai District Deputy Commissioner ni khapnak nole towa Mars Nisha Akhanpu Zeming Thanmoi Longtai District Magistrate ni chun section 144 CRPC 1973 Bauchanin Longtai District chunga Myanmar ramin voklak lule zuar khapnak cha chua chachwani achim ninga chun Mizoram chawza AHMVT department bia phuan bangin tulewa hin Mizoram chunga vokzotnak viral disease porcine reproductive and respiratory syndrome PRRS Shri Aleng tia ngal asi hi vokzotnak kanrami atlunnak arwang chu Myanmar ramin voklak lu asi cha thai asi hi ruanga hin district magistrate ni chun Longtai district khwap chunga Myanmarin voklak lu le zuar lei pau khap asi zotnak ruangi vok athimi pau chu thuk nga in leicho I phum ok asi chun ran that pol na zong ni viti doctor sinin ran ngandam tha ngalpinak an ngei masa viarok asi tia no la chwa phone hi no nak ni hin bia thar hlan pau chu thani chunga ori lai ti ase firma nganung ti phuan ase yang lai association chan mari branch Longtai thakip chuak thong thancha khotlang kan tu ni chan mari sang chunga in leng le twal na I electric bulb thaimi firma nganung ti atrial biakin bulb na zong anlak ngam chiam chami hiti hin thila tika mitam pi ni chun in leng le ya light bulb an thlai ngam ti lau ati phone hi ruanga hin hi bantuk mi fir hi tlai an sia chun an chunga zai thil pau tlungman silo zai man an chim kholai lo tia kan ngal ter na tia khotlang kan tu ni chun atial chi hi lewa hin chawza department le in ti connection angai mi ti mu ning le phot ninga du fa tuk ruanga manoli line athi arak ong du mi anum to ni chim asi hi bantuk thil atwa du mi thompal te ruanga ti phot ning afiang fel kholo asi na lang I ngol oka athangai ko tia oile chan mari branch thong than chan ni hin achwa cham phone Santos Trophy Mizoram football team and champion India Rami football chui izom nak national football championship for Santos Trophy avoi somruk pariat nak Mars nikwa I Kanchan Junga Stadium Siliguri West Bengali final chui naka Mizoram ni railways chu goal thum final te hi avoi khatnak cha Mizoram chu champion hi champion nak ranga hin asun seinak langter naka Mizoram chawza ni champion team tunni Mars ni leini nithum ni kha dinni holiday a aphuan hinia hin sungloi khunin champion team hi lengpi airfield thokin an rakdon an si Aizol and Pagnoa sangkip trolpi an sinwa Assam Rifles chertwala anma lomnak ipum to asi anma thangchat nak thilpek midang zongni anpek chani
Lasathiam le Mizoram Football Association Shwai tu lein zodo le theitlei ngai pianna ka chun hi chana hin MFA founder president Mizoram Olympic Association president le Mizoram Chief Minister Asimi Pulal Thanhol ni bia chimnak chan an mang phone atu hi kan champion thoknak sam asilai ti achim Mizoram champion team ni hin an champion nak lama qualifying round na anma group a Nagaland gold thum fai Arunachal Pradesh goal nga fai le Manipur goal hi fai in ante nai final round na Kerala goal thum goal khat Maharashtra goal ni fai service goal li goal khat Uttarakhand goal ni goal khat in ante pina semi final a Tamil Nadu chu goal thum goal khat in anrak te chang phone LAIRAM media group lai idol call na konga meeting poi har thut ase Mars ni lai khata khan LMG jung pi long lai bazara LAIRAM media group try to poll LMG lai idol organizing committee member poll na an thochi hi bijainak ni hin lai idol lasathiam poll nak samchu September tha chung kumthong ni leilia elimination round chu otsiselo hi chai halnak application chu April ni lenga in on sise tia natlak nak to ase LMG lai idol organizing committee ni ahermi thil tampi dang chu achai nuwa theiter nak to asite lai ti kha idoli atel domni mi pi theiter anse Reverend Dr. C. Dukam Executive Minister Chin Baptist Church USA ni thacham piak dingin lai mi achana Chin State lai mi sini kri thong thabia tlumcham Mars ni lenga kum thong ni leili bauchanin Reverend Dr. C. Dukam Executive Minister CBC USA ni vulei chung lai mi vial desina thong thabia chimphuan nak lama fak pi rian chuan asizung zalkho nak lai krifa bu cha thla achampiak dingin a email in akan som hi asom nak betha ahin kudukam ni chun kan sem nak lai rama si se kanum nak ram ki pa si se kan mi phun hi khri thong chalong ni aser kholai pathian ti zana kum loin mi phun ram aser kholo ning chu bible ni akan chompiak du mi si pathian hi fu na usi ama a ipumpe na usi hi jan chuan nak cha Mars ni leirup kum thong ni leili san zarpini hi chu pathian kan thang that nak mun chiawin pathian sina thla chamti na usi ti achim Thawngpang Thar dong dan mak lai fa hi chibing kan silo mi phun kan sitia puvi vanlian shin central yang lai association president ni ati LADC village council thimpi ding chu fa pin tim to chwa ma ase central LAIRAM isukri baptist krifa bu binau bu monli magazine tlang than ase Santos Trophy Mizoram football team an champion Chin Association for Christian Communication ni lai cha seminar to antim naka LKBKIO kal oka an som Khavial khatu jar chung Thawngpang Thar kan phon kho mi chu ase